Hello guys, dotono no lamsugani YouTube channel of Rock Samani ano jirania bazaro thangai phunuk di tangai khumulung mang thang hanai finally tini ke jirania thangsinai tini jirania bo bazar Thursday and Sunday henge jirania bazar ani jirania SDM obo kisa kam tongo ketai jirania bazar bo haboi mani rok painai tei kisa kam rok tongo ke tabuk jeng ongkhor laisna si hingken rok no busuk jordi phunungman ang phunungani chai togan tamno busino sating tongsa kenala Agi jechrai frowa ama babu bai bazaro thangmani borok bazaro thana hangkano ro thara thari kapmani tabugle sachung mang thangjak siu ama babu songbai bazaro thangya baloka finally tini thangai tongo sokoi graka khumulungo yang khumulung tinyo tini jiraniao thanai jiraniao sogai ke hangke puilano SDM hapnai SDM sokpai kya ang tini other updates khlaina phayo tabuk puila ang form nanai jesa frufano phaidi amsike borok bangma line romi sima bachao amsike borok bango last month ba ang phai paijak nge election ni samurok cholui tongo ne borok accept khaya afro nge tini phayo kha tabuk ang puila iko form nanai oro jagao 10 rupees khlaibai now form other update ni tabuk ang form na fill up khlainai aboni yagolo submit khlainai iko nasik di jotono nasingi achulaijak tabuk ang ani form fill up khlaibai ke ba iko nai dioro jaga jeba sajak jotono form submit khlainai rok tungma bojora borok bo kabangma oro jagana staff rok kahamke se manage khlai tongma niklayo do ko nang submit khlai norok bai malai finally guys ang form to submit khlai pa ke hangkano rok oro jaga nugui tongkhana borok tam hane shiro hoka 3 May wo se phaidi hine shawo hangke haine bagai apurute shama phayonai hangke oro ni kam tani pai grakha ga tabuk chung lamrlai tongo jirenia bazaro thangnai ta bazar hati khai akoi thangnai hangke tai ni tam khai furungnai do tabuk puilano chung hapnai rangchak phalnogo wansugui phaima ba rangchak ni wakhum tagri kalangana hanai ani khunju belai khe koto ni bagai ring kan ka hangke chok nukjago do ang haini bagai khulugoi tonai ro agi chrai furong ni tong ama kha hunu abono kandi hne kyang kana muchungya tini abono nai naigrana ready made boro jaga tongo do ready made ang judi no choice ang hangke tlangai thangnai aba haita angka tabuk bo khulugoi jengno phunukna iko hangkhen rok nugui tong khana oro jaga kabangma design tongo tagrana hangka to tagri kalangmano paina hangka to ready made paitalang haipano ang tagri kalangan hni wansugui phaimani si hingke ang oro jagao choice wngkha haine bagai tabuk dam dum chorlai bosjungno suwi phunugui tongo hingke oro no kanai thangsinaya bahaita ang khunjuni hingke amsik lolai rong naithokjagya haino simple no naithokjago haine bagai simple no nakha kaja kha hingke to lolai baglai tokani mochango tabuk sikli roga ang sak no mojangjagya haifano ani khunjubo bunyo solyabla jespan kankha dak tabuk hingke kisa finger ring nai tongmani ang choice bongkha tai tagrana bagai sawi bo kalangkha ang uthongna phaipro norok nugui manchinai ang bo mahai design tagrekha tabukhe chengri phalmanogo thangnai do a building norok nuhuri tongkhana chengaro jagao tabuk road parangai himi thangnai jirania bazarogo ba chini borok ni phalnok dugan boro permanent tongba borok ni mangnota Thursday by Saturday wo simise jirania bazar hingke mui ketheng phalnogo simise chini borok khorokni khoroktam haino molwa boi achugui phalpailai jao omte herongno nukha hangke ani bukha belai khedu nugo iko nasik di yang tise borok himilayo okonawono kwai pesigirok paperok khibijak haino manam sawi tongo suti pura bahayengei norok jezrenia bazaro habya khurok waisasek habai visit khlainai di guys ayang phasingo kakai phalma phasing berma phalma phasingo hangka to bukung muthubo sima payu ri phalnogo to sokpai grakha tabuk ang norok no saka tei tolani view phunugui regrawana norok nugui tongkhana tolawa iko folotin singjak o tolawa hangke chini borok khorokni khorokta mui gutheng phalpailai jao aw bhok thasa tongma batam khainai satung hinya wate hinya khayai phailai jao ta sasingo building o chung tongui tongmani tabuk oro jaga sokpai kha tabuk hingke to chung rignai naitei o dugano kisa achugui lela grana o wansa onek kok borok kaham kamano bo agi chrai fruni simen angbono nugui phayo hangka hangke nasik nai di ko bini dugano rignai simi boro jagao rignai rok simi ni phalotai bri rokni top rok shirt rok oro amti simi manthogo hingke yango nai di kajengna rok hingke lehenga rok tongo rignai order rok bol khayo tan rok rignai katal tagei phalna hingke oro phano phalpai mano bo paina rok amde haita haifano bo ta kisa dam bisi rok phalo hingke benarosi rok kaisa rok hingke 5000 rok abo buthaino bujiwei oro jaga chamati sikla rok tongo lela babi mani yagulo chung tabuk bazar guri ui nagrana iri rok kisa painai ta nyanani bagai wari gane kangsa suk pai tlangan hne wansuk mani hingke abona ang norok no phunugui tongo ta hingke tini amsuk borok rok bangya haipano agini haizrania bazar go amsuk borok banglia agi chung chrai fru hingke belai ke borok bango bazar ne din hingke ekdom borok bangmani usuki paya haingui tonglayo tabuk hingke ko wansa bura nerori nai tongo hingke abo nai tongo omo hingke ama no tana dehni himani ang kam tirong no sa hamjago hingka ama ka hanta
yago bethai takmani rok sakande amti rok nang lachia da tait ni kanan hene hepen angoma naithokjaka kangma talang sinai ke yango kisa ri rok nai tongmani hamjaka patalangan hamjaki ka patalangya tabuk hingke jeng kutai rok je paimani paiei kutai phalnok ni ongkhorei phaikha tini haipano belai kheno tungkhana ani bkhana rok baine shiprok porok ngi thangbaikya tabuk hingke jeng mui kwthang rok painai tai je nangmani manei rok pai nogo thangnai ta jeng phaipro hingke debratei phaimani tabu yagra tei ongkhorei tongo tabuk hingke jeng hablaiukha maituk muituk phalnogo abono nai tongmani yango nasingnai hani ruk phaihe kuchung naithogoi tongkha ekdom karai rok phurbai mani marhe da mairang kaisa payunai hinui wansugoi phaimani ba mano mairang nai tongo amse chikon saskari rodo hingke tabukhe ko kotorma kari rikha ke oba ni bagani ang painai hingke keji busuk rok nei singoi tongo omo keji o 1800 po hingke tabuk sui naigena busuk rok ka hingke tlangai thangnai gyabano tabuk sui tongo amte heirogo maijak hangkangke batro komiya di bahai ni bagai tini te kaisa pai tlangu naita tabok hingke kisa paina phaimani nail polish bai nail polish remover abono nai tongo nasikla earrings ekdom kwbangma khe khasijak naithatok ngi tongkha hingke yang bo tongo taibo iko jotono phali rok tonglaio hingke ang nakhai ko nail polish bate he color nakha nong nukhana hingke tabuk nawi tongo betra obo nabai akubai jeng thanglai mui kwthang painani tabukhe sokpaikya jeng chini mui kwthang phalnogo hingke rok nugui tongkhana oro jagao chini borok achuklaijak kharmai singsaja poltin singui busuk se tungui tongkhana nok bising tongoi pen sarogoi thui tongma se busuk kolomai tungui tong borok o poltin kang sari hamya kang sa swngjama bai busuk se tungjagoi achugoi phalai tonglai he da borok ni borokle building set noga achugoi phaljak chini borok hangke bazar tolani nokhlawa se achugoi poltin singlai phalai tongjao achukba chawi thango bolongo mui kwthang kholna bagoi salno nasigoi dodro phaio phalnogo mui kwthang phalna hanai salno batayei salno phikung halangoi ogo maikri khe tubui phaio bolongni muyano phaioi ajila jao bohok thaisa tongmani bagoi muyano tubui phalnogo phalnani phakya hangke hunjago nini o muya tmasuk morok hnai sebale sawiman busuk kosto khe bolongni tubui phakya o muyano phaioi halsakang himoi salno batayei ajilayo khopsa chanani bagoi sakni kolom tui chorai tongo kolom tui bai baksano chorai chini o mokol ni muktui haini bagoi da kebo dungnai kri khasido sino mokol ni muktui chini odo phaba srai mungchajak da angma klaila machaya khlaimani tongeba amsuk majra kotor mala birman manai tongmani majrani slai bara tai tuma majra kotor to jeng tipra sarok birman manmani kokno wansugui naikha hangke bkha ku phungsai phai youtube khulugoi kok borok news naikha hangke sal phaikeno nugo chini borok ni mangkhe nugo salbrum no bihik bsa tongoi nukhung yakarei tasmai tongoi tongthogoi tonglai marok amano kaisa bag pai regrana bobo kharmai singsaja bag kichik se tui tongjao hangke ba ama saimia do ayang mui kwthang pai tongsini ang bag pai tongphai amsa nahla anuler jagi juli jagi nasigi tongka hingke bo biang kama hanmano haifan ang bono saya kudo ang bin bagi bag pai mani nogo thangka se phunuknai tabok hingke bo alu pai tongo bo alu pai sini angke sa fruits paigena o gana wono do haipanoi ko hingke angke yango painani phaijak ama hingke i kona sikdi alu pai tongti uta hingke do dukan malik sekere ang nasingi tongo tabok hingke berma phalma phasing phaima se angoro jago money bank omo kaisa nugui tamjuk jani naithokjak onyo kotorma tongo haipano chikon sanugui marken hamjak suka hingke 20 rupees pho ang tabogabo pai tlang sinai nasingnai di ani bag bo hilik suka hingke angoro jaga no bathagoi tongsinai ama hingke yang phasingo berma painani thangjak abono bono nasingi tongta tabok hingke yang phasingo hingke kakai rok phalmani o je tin rajak yang building kufur je tabuk nuhuri tongma hingke pulawo jeng jeri painani hapmani aro jaga no abo iko je building kufur kari phalmani ta hingke o tolawo je tini nogro orkha kakai rok phalo hingke abono tabok hingke ama berma rok pai akui phaikya hingke nasingnai di hanjono susatoi laijak be hilik suka jirane rok kwtui chana hingke nangro ser gulla rok puri torkari rok simi semanai hingke abono tabok puri torkari jono 20 taka ni chagana hingke cool drink nakha jono kaisa ama hingke to nimbu pani nakha angke nakha nai bulu lagon ifano o dugan agi belai khe kotor tongmani hingke o dugan malik bura thui thangka bini bihik bai besala simse tabuk ro ta hingke agi ang hostel tongpur rogo bongni oro jagani mang tiffin rok pai ri uta agi borjala binapani hostel tongbala অনেক বালক জায়গা বাহাইপেন ক্লাস 6 7 আং পরেওই তংফুরনি কক্সা বংকা তাবুক চাগ্রা পুরি চাবাই akubai ama hano mustard oil paina hene amse manai songno nuhur hangka ba ang brok ni gana fiber bai koksa pa gyam khe manai yango nai di brok mani bank paina phaimani jotoni sai kotor se brok nai dong angke jotoni slide chikon 20 rupees jano na khang brok ni ma busa kotor ma haile rang khasu kana brok bahaya da haini bagai brok kaini kotma paina nai dong tabuk hangke ama boi ko oil pai tongo hangke ba tabuk nogo thangna bagai lamber lainai
tabuk hengke nogo kifilna sekang kisa makraya sirok pagena hengke ama hengke to yango kribo u ayang phajung sepai tonguyo ang yang phajung bo ayang phajung payo hengke jona alada alada hain pale ta hengke yang rogo hengke amte hemang phalmani tai ko je satir jak gamai ko nasi dar sepai tonguyo bo besak hasal hasalang bo bai hengke bo paya ko ya negana sok pagena singa dinu kana norok bini yago bo bamte hin pajang busu jak sui tong khai ko hengka amsa ama sabo payo hne ta pasire hengke suri sikip gangka ba matlang sinanyo hingke abono tangjabok iko road parangai phagya yango kisa cool drink tlang grana hingke norong nang tak phunogano cool drink tam tam naka thumbs up Fanta hingke tai nimbu pani yango hingke naidi ama bo watermelon paise tongo ka hingke bo pai bai ako bai suja gari ka wi nogo thangsina se hingke bini watermelon rogo wansa bura pack khairi reka hingke tabok hingke ko jeng gari na singi tongo ta gari na singi ako thangsine amosa tamangka gari kana kana fro or jaga plastic ni kaisa mini rek nugiro obotlang thangsina yang hingke tabok naji do wi ko nasila borok bangman oma ber masik tike kari talang thangka do amse o wansa auto driver pura gian krei bo je jaga asungna nango jaga asuk riya kare se naji boboro jaga asuk bo kinara asuk se yang saito borok khorong nei asuk ro sidano nasing nai tamu jaga ama bono tam saka khanai naji do কোনো খাইয়া bo bin jaga sasun kalamen bo yang basing asuk sakamo ai driver তুমি মাঝখানে বলে নাকি রে আও সাইডে বলে তুমি রে সাসনা সাইডে asuk se salong na naji কেমনে কইছে না এভাবে কাজ চলে সাইডে asuk Angla punya kesara sa asuk ko chal mas nugo. Tare sacha dia 2 mas kan boleh balon ko. Khumulungo sokpaye tom romoi tabuk suja nogo kifli tonglayo hingka angna ka cold drink kaisa thumbs up amsaka nangka tini amsaka tubu tungkha tei asuk salni yagolo ama bai khorong nei hatiwo thangai kifilei belai khe tongthoka khumulungo bo sokpai kya hingka ba sirung haijima tongsiu norok to jojon saiman haira chini khumulung buska motom buska clean haini bagai to khumulung ngo haida ba hingke jing jona chu satele jang haina hati mar nogo thanga kahamka phunogana tam pai jesa jagani phano thangai khumulungo hapa kya hingka sirung sa hajima tongo angle tamni himalaska clean aska naithok ekdom college ro kaham yang tongo chini yakle school hingke norok visit khaipe di je khlayarok khaipe no khumulung no ba sapsa hamjage tong sapsa sajage tong busuk naithok hingke guys lengsuka tabung no nogo sokai drop hienrok ni sung nang dini kaise phirong mongris nai tamni himnale no ano sungo jeng kuki begini khumulungo thangmani bazar ko thangmani norok nongni personal rang baija thang naki nongni ama songrang rui thangon chawa aptiya khumuloro thangpurung gang chini rang bain jeng thang do mane jeng nogo kunaya je jeng hati khlaimani je dino jeng bazar thang adino chinogo hati sokoya aba chini rang bain do yam ta je jeng nogo rang sanya ande jang kangke tini bahanya ang thingna ama baikini bazar thango amani ama extra bo hati khayo ana ang extra ang hati khayo ang paimen aba ang rang bai payo bo paimen aba bini rang bai payo am ta henya hangkang nong ta phunugana amani hati tai ani hati kenro gom tini singo keba tini phunugiri suanta ama tini tam hati khakya tai ang tini tam hati khakya jani rang bai paimini je bin rang bai paimini obo tabuk ang nong no phunugiri wana bazar phai hati gar mane yang sintu se gana phai mak tri thang tong phai tikha hingke nong tabuk ama paimani phunugiri baigaran do sapan chanachur kasu badam nim didahan omokhe momphol kangrong jinga pias risum berma 150 মশো ফান্টক আলু ওমখা নানান বাগেরি গনাই পেমেন্ট ব একমখা মাস্টার্ড অয়েল তাব খাং তাম পাখে নাই দো ওমখে আঙ্গুর চুন্দি বাই ফাতৈ বেল লক পাইতরং আংব বেল নেল পলিশ বাই নেল পলিশ রিমুভার ওমখে তো মানি ব্যাংক নাইথক সুক আহনে সে পাইতি হেয়াংবো নাইথক সুকা কে নাইদি নিমকি রক মটর লেহরি বেতরা থামস আপ omo rek na chok suka angor jaga makeup ro tong ni manu hne se paiti hiu omo hangkang ke anga mana bag paire mane bin bag kichi ki thanga hnai hingke anga na chok jakha ke ama nus nu ya khudo bo bayang mui teng pa chong phrsang pai men yang tunong serja hangkang phunu ya ko bono phunu ko nyang na bo pa hangjak iko na di guys kasni mairang paiti hekya na chok na omo hangke tono rok bazra no kha ke anga mana borja na chok jak paiti hiu nor ko na chok jak lang semelo hata nang na chok jago hingke guys norok nui makhana jeng tini bazar thangma tam hati khai kyang ka khaklayo norok bo samani ano zrenia bazar phunugri hnai hingke ang bisi kaham ka phunugui mai phano je phunungma man anjur tui no phunuk khaklai norok bo chaja khana no hnai hingang ke tabu tang no sok pakya lengkha hingke ba tabu kisa fresh abangna tei tam khai no jotono phunugane hingke no nai tongni tinian video no hene pai thak jara
Guys, ikona sikdia ni mini rego ang tam ton kan gutui suti rok orang ke ang only 500 no simi ang ora jegawa rang danai tekun daya ke betra rok kejal joton ketal pai men joton dazak marang zakta aman bagai ang be ketal pai mani phunu bana bono nin be ketal pai men khana ge dei na thoka mun kiru amke tini ama mom pai men aska kesak bo pai pursa rari payu nangtam segrari paisa borai phunu ya kap paya jat ga makan kesak hadale je fungonok ni ongkor puro maijawi thangmani hingke ang obo fungni mui baisa machana nai tongo muya bai lubia andru khlaimani tai aba jamung sanakha hingke ang omo muya to krikha lubia baisimi masa sinai tai mosa somnakan belai hamai bai thagjara nai tongmani bagai next video ko malai ta ta